saab kinni. Venna prinsiga. Venna prinsis või? Venna prinsis. Mis sa teed? No aga selles asja mõte ongi ju veepüstolites. Pritsite üksteist. No? Ma sain ka pihta. Aga pritsi vastu! No pritsi, pritsi! Ärge liiga siia ääre peale, minge Hendrik Raimond! Me oleme jälle paradiisis tagasi. Aga teate mida või? Minge ajaga üksteist taga! Minge ajaga taga üksteist siin! Täiuslik! No? Emme võtis teile hunnik riideid kaasa, nii et... Raimond! Raimond! Tummi! Kes see on kuba? Oh.